Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ le calendrier électoral n la Fédération Algérienne de Football. Akka d-tettwalim, ass-akini d ass aneggaru bac ad déposin les dossiers de candidature, wid yebɣan ad dirijin la FAF. Donc, ass-akini i d ass aneggaru, ad yili akka tura ɣef 4 n tmeddit, dayen déposin, ffɣen-d yismawen, kra n yismawen, tlata yismawen i d-yeffɣen, normalement. Yella surtout Iɣil Meẓyan, Iɣil Meẓyan, aṭas n wid i s-fkan azal, nnan-ak amer d lebɣi d netta ara yuɣalen, d un ancien international, iɛedda entraîneur, u diɣen yesɛa un niveau universitaire, donc normalement, ma yella ttxeyyiren suivant les compétences, yezmer lḥal ad tt-yawi netta. Yella wayeḍ diɣenni, tqeddem-it-id, iqeddem-d s yisem l'Entente n Sṭif, wakini d Saɛdi, wis tlata, mazal ur d-ufiɣ ara isem-is, mais qqaren il y a un troisième candidat diɣenni, mais mazal rien d'officiel, hein. Ass-akini, normalement, donc, le dépôt de dossier de candidature, umbeɛd azekka d slazekka, la commission-nni de candidature ad étudier les dossiers. Ass n 30 ɣuct akini, donc, ad d-ssufɣen la liste des candidats retenus, xaṭer llan wid imahat ils ne seront pas retenus, ma yella complétin le dossier-nsen. Umbeɛd, ad sɛun wid ur qbilen ara, ad sɛun ass n 31 ɣuct akked 3 alamma d 4 septembre, alamma d 4 tmeddit ad déposin les recours-nsen. Umbeɛd les recours ad ḍrun, ad ten-xeẓren ass n 5 d 6 septembre, ad étudien les recours. Le 7 septembre, ad ssufɣen les listes définitives des candidats. Umbeɛd, le 21 septembre, ad d-tili l'assemblée générale élective n la FAF, anda ad d-yeffeɣ la liste, neɣ isem n win i d-ixedmen une liste, axaṭer ad yili un candidat, ad yawi yid-s un bureau fédéral. Donc, voilà d acu ara d-yilin, amek. Donc, ass-akini, akka ciṭuḥ, imahat ad nessiweḍ ad d-nawi ismawen n wid i d-iqeddmen officiellement iman-nsen ɣer la compétition akini, la FAF, wara yeddirijin la FAF, mbeɛd imi i iruḥ Sfizef i démissionnin deg umkan-is. Qqimet-d yid-neɣ.